sawa kero wama te kwa na kisoma kwa kero kwa na kisoma kwa ee na wama aduba letaba kaya ba awa yeti kero na wani kula swami kwa chomitu lomba bango kwa na kitu chomitu lomba kwa kwa ndo yiku mo nyoru na fast wama chwa wange te kekungi churo chomitu kwa wange nyoru tiga space wanga yiku ndo yiku mbe yunu sige na kwa na kwa ndo yiku cheche kwa kwa chupa sargani awa yiku ndo mbe yiku kwa anane ope wama chiki chukwa ni kwa kwa na kwa chita genge kwa chita genge eh, nyon, nyon.